ដល់វគ្គសន្ទនហ្នឹងអតិខោសន្ទនកលន្តកពតកលន្តកពតវេសាលិយ៉ាងតាំងករណីយ៉ាងតេរិទ្ធ្វាយេណកលន្តកិមោយេណមេតាបេតរោទេនុប្រសង្គមោប្រសង្គវត្តមធ្វាមេតាបេតរោអតតវោចៈគឺតតវោចៈគ្រានោះឯងសន្ទនៈនឹងឯងក៏បានយ៉ាងករណីកិច្ចនឹងឯងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅក្នុងក្រុងវេសាលីហើយមេតាបិតានឹងមាននៅក្នុងទីណា ក៏ចូលទៅក្នុងទីនោះលុះចូលទៅដល់ហើយបានពោពាក្យហើយនឹងមានតាបិតាមេត្តាយថាហង្សភក្ខវតាណាបពិតម៉ែខ្ញុំបានស្ដាប់ខ្ញុំដឹងខ្ញុំបានយល់ច្បាស់ហើយឧទ្ធរដល់ព្រះអង្គស្ដែងដែលព្រះអង្គសម្ដែងថាសម្រាប់បុគ្គលណានៅគ្រប់គ្រងផ្ទះមិនងាយអីនឹងប្រព្រឹត្តធម៌នឹងឯងឲ្យបរិបូរឲ្យបរិសុទ្ធដូចជាសង្ឃដែលគេដុសខាត់នោះទេណាមិនអាចប្រព្រឹត្តប្រមចរិយាទេខ្ញុំប្រាថ្នានឹងលះបង់នៅសក់ នឹងពុកមាត់ស្លៀកស្លៀកដណ្ដប់នៅសំពត់កាសវៈបួសជាអ្នកមិនមានផ្ទះណាសូមលោកទាំងឡាយអនុជានាថាណាសូមលោកទាំងឡាយហ្នឹងអនុញ្ញាតបព្វជ្ជាអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំហ្នឹងបានបព្វជ្ជាអនុញ្ញាតនៅខ្ញុំហ្នឹងបានបព្វជ្ជាហ្នឹងជាអ្នកមិនមានផ្ទះចិញ្ចាក់ទេជាអ្នកមិនមានផ្ទះហ្នឹងផងនេកាលអេវាងករណីអេវាងវុទ្ទេណានេកាលសតិនអេវាងវុទ្ទេសតិនាសៈកលន្តពតាសៈ នេកាសុតិនៈកលន្តបុត្រនឹងពោលហើយយ៉ាងនេះមេត្តាបេតរោរិមេតានឹងបីតាសុតិនៈកលន្តបុត្រតាំងអេតតវោចងបានពោលហើយនៅពាក្យនេះជាមួយនឹងសុតិនថាថ្វាងខោសេតតតសុតិនណែកូនសុតិនអមហាកង្អេកពតតកោបិយោមនីបោសុខៈសុខេធិតោសុខៈបរិហរតោអ្នកឯងជាកូនតែមួយជាទីស្រឡាញ់ជាទីពេញចិត្តណា ហើយនៅពោលទីតនៈថ្វាងតតៈសុតនៈកិញ្ចិតុក្ខសៈជានិសិតតតៈនៃកូនរីសិក្តីទុក្ខឯណានីមួយណាតតៈសុតនៈកិញ្ចិតុក្ខសៈជានិសិមេថាឯងមិនដែលដឹងនៅសិក្តីទុក្ខឯណានីមួយទេមរណេនៅពេលម្យ៉ាងទេអាកម្មកាវិនិយភវិសាមៈសំបីតអ្នកឯងស្លាប់នោះក៏យើងមិនប្រាថ្នាហងតម្រាំតអ្នកឯងនៅមានអាយុជីវិតណា ជាអ្នកមិនមានផ្ទះនោះណាអញ្ចឹងយើងមើលសន្ទិនសុំមេត្តាបិតានឹងបានដងពីរដងមិនចេះដងណាពីរដងឲ្យអីអត់ណាអត់ទៀតសុំបីដងទៀតមិនអនុញ្ញាតឲ្យទៀតហើយមេត្តាបិតានឹងក៏ហាមរហូតនឹងឯងក្រោយពីមិនបានទៅយ៉ាងម៉េចលោកប្តេកដួលលើផែនដីអរ ដែលដួលលើផែនដីខ្ញុំរលអធិកថាទៅមុខវិញណាអញ្ចឹងយើងមើលអធិកថាលោកពន្យល់ទីតោបារាមបាថនុសារេណៈបាថនុសារេណៈហ្នឹងគឺបាទបល័យកនធ្វាតាំងករណីយ៉ាងតេរិទ្ធ្វាណាអធិកថាលោកពន្យល់ពាក្យថាតាំងករណីយ៉ាងតេរិទ្ធ្វានេះណាតាំងករណីយ៉ាងតេរិទ្ធ្វាយ៉ាងកិច្ចណានេះមួយឲ្យរួចរាល់ហើយ ពាក្យថាបាថនុសារីនេះយើងសំដៅដល់ការបាថៈហ្នឹងសំគួរដល់ព្រះបល័យតាំងករណីយ៉ាងអត្ថវេទិតាពោឥឡូវយើងមើលតទៀតអេថៈអេវមត្ថោអេវមត្ថោយើងកាត់បត់អេវហ្នឹងអត្ថោណាវេទិតាពោអញ្ចឹងក៏បីជ្រាបសេចក្តីពន្យល់នៅក្នុងតាំងករណីយ៉ាងតេរិទ្ធ្វាយ៉ាងកិច្ចនោះឲ្យសម្រេចហើយណាទៅពលថាធរៈនៅខែពេលអ្នកតាំងករណីយ៉ាងនៅថាពេលថ្វា เวทัญญังกิจนูឯងឲ្យសម្រេចហើយដោយការដាក់នៅធុរៈណាដោយការដាក់នៅធុរៈណានេហេបពបជ្ជយៈតបច្ឆន្ទសៈផណ្ឌបយោជនៈឧទ្ធិរណាទិសោវិញ្ញខតៈកិលយ៉ាងវិចិត្តតាំងអ្នកមតិណាបងមេថាសុតិនឹងឯងរវល់តែមកអោនចិត្តតែដើម្បីបពជ្ជាក៏លែងអីគេលែងមកអោនចិត្តទៅដើម្បីអីគេដើម្បីលក់ទិញដូរផណ្ឌអីតទៅទៀតហើយណា
Nâng rồi. Rồi có tha đàm bay lên cái lá to thì đây phù chất năng dòng mày. Bụng ăn chọn bọc cái chìa. Chất năng trong buông. Chất năng trong buông. À lâu nó cứ lên nhà na trong tờ lên nhà khát trạc thì đây nè. Nè. Phù chất năng bọc ăn từ bùa hài nè. Bài ca lê cho tờ rèn ở ấy. Bất mình hai tức chất ở bọn sở tấn. Nạ miên chăn tẹo khlang khlang nông bạp chìa mình bán bằng ăn tức nông cách tầng lái miên. Cà lụa tinh đô tùm nênh cao ở cháy nâng tiêu bóng nó chỉ đá. Rứa cờ lên là khát trạc tê. Của tàu nâng tàu miên. Tàu nâng tàu đòi cạch nâng ảnh. Ta đọc bê bàn sát thoi chứ ra thà la tớ. Lên chọn thua cạch nâng tiệt á. Rù hạt ấy. Vô chất nê bằng áo tàu rô đam bây bùa. Nè. Nẹ mặt tế nhưng ra thạp bằng áo nó phổ. Nè. Bằng áo. Nẹ mặt tế. Rồi mây mân bằng áo nơi chất. Nè. Nhàng nơi à. À vậy được luôn ai chọn thôi là một nắng oi, ai ở tử nè, một đón chọn bộ tam giang, nắng biệt thà tăng cả này giang tề địch phán giang cây nuôi oi sầm rạch nữa nè, biệt nằng, tục vô nằng, này bàn am mẹ ta ta bỏ bật mày đấy, am mẹ đấy cứ chỉ biết hao miệt đà bỏ, miệt đà răng là bật tệ mày hao miệt đà răng đầu miệt đà nó, ta ta tệ ta ta đấy cứ chỉ biết hao bảy đà, ta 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 bập bật lục mai bập bật lục bộc ta ta âm mai ta ta bảy đà nữa âm ta ta bập bật mai bập bật lục bộc phang khâu say đế phang khâu à say phang khâu say cắt bòn mà bị phang khâu à say phang khâu à say khâu say nữa khâu say cắt bòn mà bị khâu à say thứ mới là khâu say lục nè lục sợ ác hàng chồng nữa, anh ấy gọi là prasara lopa santi ấy nhỉ, kro sợ hàng đám lục sợ hàng chồng nó sợ hàng đám chia tì kẹo sợ hàng chồng chia ra sáng, rồi lục sợ hàng chồng ấy miên nói, miên chưa kro, tì mán, mới sốt prasara lopa santi thì mới, prasara lopa santi miên phần mán chúng nói bà lục bà sân thị miên miên bà rạ nó miên lục sạ thằng chồng á nè miên buôn chừng mắt đây là bà rạ lục bà sân thị mớ sạ thằng sạ thằng pi sạ thằng pi miên rụ mình smile miên lục sạ thằng chồng bàn là ủ tì ho cần mụn nàng ị mà thì còn mụn má nực cả hết rư sạ tì khẹ đàn nhiên nực hàng náu lục sạ rẹp sạ hàng tròn bàn ủ tìa khó ạ à, thị non tông nâng ị tệ chia ạ thị non tâm tệ chạ càng vẹn nâng ị vẹn dạ nó cho dì nẹ nó càng đáu ấy ơ nực cả hết nó càng đáu này này ủa nâng cái nam chắc rồi bà rạ tê sạ sân thị bà rạ tê sạ sân thị nên có cái rít rít hết số xoay cháo và ba toàn bị chắc rồi xa xưa bà rạ lô bác tê sạ sẵn thị mấy tê sạ mọi người nè sạ rạ lô bác sẵn thị lộp sạ hàng trông á rù sạ hàng đam lộp sạ hàng trông bà rạ lô bác sẵn thị nà miền buồn miền tập pi đó miền pi mình chắc rồi cho mà nhông thà miền buồn tì môi sạ tập pi miền rút mần sạ khní tì pi nè cái hát rù sạ tì kẹt nó khẳng đau lớp sạ càng trong bao vật nào tập tẹo miền buồn và rạ miền pì cho mình tham miền buồn mày cho nhiều mơ nông nông thì nấy cứ sạ tầng pì sạ càng đám chỉ tì khẽ sạ càng trong chỉ ra sạ mình chăng ấy khảo sệ khảo sệ cắt bọn màu pì khảo lục ạ nè riêng này là vật to chứ mà chạm tra đăng để điền đấy mời đấy bật sầm thế nè thằng thay lục cắt bật ao người đang đào rụp sạp ờ e cả bật tạ cao này chạm đại chộp này nó e cả bật tạ cao tệ e cao vẽ bật tạ cao e cả bật tạ cao nè cứ e cao vẽ bật tạ cao như ngay nè bật tại mũi phần nó ở miền tây đây cứ sàn nó ở miền cồn tại mũi như ngay anh nhau tệ chết thao viên cần đất thao viên nát thệ mẹ ta
chết thao đi con bong đây cần thao đi phong đây nè đi phong đây bong đây phong đây nè nạt tê rồi bong sợ tên luôn anh nhau đợt tê nó mình miên này nạt tê mình miên này mình là con bong con phong nó ngọt miên này có miên ta có ta ai này ngại nó ê thay chắc ê cạ bọt tàu tê vọt tạ vọt tạ bê anu cam pa và xe nè ê cạ bọt tàu tê vọt tàng chẳng hát ban chỉ lô bố thay ê cạ bọt tàu dạng ní hết nè đòi mình lại đấy đầm này này ấy ghế con đầm miệng bong lục bộ nó này này ấy cứ đầm này đấy xịt đây ăn nát xịt đây ăn được rùa ăn được cà phê nè đâu xịt đây ăn được rùa ở xịt đây ăn được rùa được cà phê nè bây giờ tệ bay tệ chân nè cào mà bây giờ hiện tại bây giờ này cứ mình là bay tệ chân nè nè cào bay tệ chân nè nè cào cứ mình thấy chia câu này nhang nó dịch này bay tệ ở cả làng nhang nó dịch đây trở lại cả làng vì thế miền Nam Việt Nam nó còn khơi sự tân nó sự bái chất mòn gì nữa nè ở tại câu nhật tì sờ lai nhau thì nhau cũng ấy rồi ngay câu nhật tì sờ lai nhớ mình thấy sao mình khơi con thật bay tệ khơi con khá tô sải tam bất tụ bây giờ na rừng ca nó buổi kia ta thì miền cả thằng đội chăn hùng riêu ấy còn tam tụ bây giờ nãy còn đâu ta chia bẹ gió miền nát ấp cô luôn ai nhỉ nè cái này thầy sốt tấn nó gò mền phục một đai sờ lanh đâu nó kê khai thưa ai phục một đai bạ trận đấy nó vua còn lấy nó chẳng cô nó cứ chia bẹ gió ruộng nhang bẹ tẻ cả thấy mình nia pao mà nẹ vô tận nẹ cao về thay nhang trận anh ao chìm rào nữa nè nhang chất miệt đa bê đa nâng ao chùm ra ơn ao rì rì chứ nâng sọ sài chứ mà nẹ vật thả nâng chùm ra ơn mà nẹ vật thả nẹ cao chứ nẹ nhang chất nâng ao chùm ra ơn sọ khe thị tao sọ khe nẹ ê thị tao sọ khe nẹ ê thị tao ní nó khôn ông khí xa đề cao lục vô biệt thà bệ giàu ní mò bị bày bày thiết cho khôn ông ăn thác tập bản nề cứ bình chân sân lành hay nâng cạp cái chày cả bị cháy lục cả nụ con chèn tới nó so thầm ạ lục cả chèn đấy rồi có ạ bị cháy mau bị bay thiệt đấy nhóm bị gió này chăm được xèo bay thiệt cho nó ăn thắt tập này to bo trường bo nó đã dậy tập này lại y nó tới chị in dạ của bay miền y nó càng lơ mình chẳng bay là yên tao chị dạ tứ hay xong mới sẽ phát là sẽ đó tao chị bé giàu nó bé gia chị tập po tay tế bé giàu cứ con đây chị tia sờ lại lấy miệt đa bé đa một tháp bé giàu nó một tháp bé giàu nhẹ đai chị tia sờ lại như đâu bao nhẹ đợt tay đâu bé mình nia pháo mau pin mình nhẹ bôi nâng áp bạc mình nhẹ áp bạc này cứ áp bạc thiệt hay lúc cà rết tập cháy hay mẹ nắng nó cứ chật mẹ nắng chật apa giật tế mẹ nắng apa giật tay tế mà nia bảo vì ta nhang chật này ấy ao ấy chùm ra là mà nia bảo chùm một tháng mà nia bạc chùm một tháng mà nia bạc nó cứ nhang chật này ao chùm ra là đôi số tên nó cứ nhang chật là nà ghế cứ nhang chật mẹ đà bị đà này ao chùm ra là nó mẹ nắng mẹ nắng ạ bạc giật tay tế mẹ nắng đọc lý ạ bạc giật tay tế mẹ nia bảo chôn đại nhang chất ai rì rì chôn nó mùa tháng mà nia bảo đọc nông tình cứ nhang chất là ná cứ nhang chất mẹ đá bấy bây giờ nó con xác của nhá chất lục rù nạ cừu ở chân tử nó hãy sọc khe thì tao mà bị sọc khát nàng e thì tao sọc khe thì tao sọc khát nàng e thì tao A thô tô lia phẹt vật thể sâu. Vật thể. Cho nóng át thả vật thể. Sọc khạ sang vật thị tàu. A thị giật tê. A thị giật tê tê. A thị tàu. Cứ chôn nẹ chùm rán. Cứ chôn nẹ đại trâu chùm rán hùa A thị tàu. Chùm rán đó dịch đầy sọc. Rồi dương prai này thả phụ chôn đá nhang miệt đa vị đa nó nói ỏi đòn nó sẽ đầy sọc nó
Rư co chôn đài non miệt đà vệ đà năng ái ái bàn sọc. Sọc hạ. Sọc hè thì tó nà bó. Rư co nẹ thắt nọc nông dịch đầy sọc, nẹ rung rương đau dịch đầy sọc. Nên mình nhàng miệt đà vệ đà đấy. Mình đây thà sọc tân năng ai, bộ cô luôn ai năng. Chỉ nẹ chùm ra đau dịch đầy sọc, ở đây chụp tục. Ở đây khoa khoai rừng tục nữa. Ngày sọc hạ bệ hạ đáo cứ miên nẹ tùm nục mà rong trang sọc hạ bệ hạ tàu. Nhưng mà sọc hạ bệ hạ tàu nông khoai dưỡng đạp bệ hạ đào sọc tò. Nhưng trong cái thạc thạc khoai cũng miên là thạc thạc khoai. Nên tao lòng chắc đúng. Bò tìm bốn á. Sọc hạ bệ hạ tàu. Bệ hạ tàu. Bệ hạ hai sọc khê nẹ đòi sọc. Sọc hạ bệ hạ tàu. Chỉ nẹ đây ra xa hai đòi dịch đầy sọc. Rồi ra hai đoạn dịch đầy sọc thường mấy cái thầy chia tạc ca là tao và phụ tế thiệt tầy hệ anh cả tao anh căng hà rệt phá thì rì dạ miền nô à sạc ca rệt thạc ca tì hệ bìa lạ cả lấy cây lạ nè kê hệ cây lạ miền nô xa tu rạ sập hồ nắng phô chỉ dạ miền nô sọc hệ nạ bệ hạ tàu. Nẹ đại kê bùm ra đoạn dịch đầy sọc nó cứ nẹ đại phụ chôn trình châm bạch bạch mọc đoạn dịch đầy sọc cứ tăng phi vì lia cao ạ máu. Chia tạc ca là tao và phụ tế. Chạp tàng vì ca ớt màu nắng ạ. Cư tha. Kê tùm nốc và mở rộng. Đòi niêng phì lý. Nguyên mẹ đo thằng lai nàng ái. Phát đô chừng kê khăn niêng anh tù vinh tù màu. Bùm rá ớt á. Anh lên đây vật thậu lên. Tài lên đây vật thậu lên. Miền rốt, miền xe, miền ấy chân kia đào đâu nó. Cà nó chia cổ mà nâng. Hãy niềng phí liêng nâng có ai bò được phô bà hà để miền đủ sáng ngành o là o. Chính châm bạch bách đôi dịch đầy sọc. Ôi chúng ta sọc hạ bà rê hạ, hạ tàu. Nâng côn sẽ thấy côn nạ miền chân ngay, cái miền trộp đó. Cả cro khoác hát, miền bàn tùm lục mà rong chân tê. Rồi tức đó, khắc một bàn không? Rồi tập bài hôm khoác là nghề khoác bực ná. Chân cái lại ní. Cả là anh đã miệt đà, bày đà nóng bồ, sổ tấn chia bệ giao. Chỉ nè nhàng bày tệ ai ca, mà nè bao nhàng chất ao chùm ra, sọc khe thì tao. Nào đào dịch đầy sọc, sọc khảo bà đầy hạ tao, chỉ nè kê tùm nô cùng rong đào dịch đầy sọc. Tùm mô kênh nhó, mơ bà lầy tất đừng tịch phần trái trở nó. Mấy nhàng cả là anh bụng mà đài tạo ôn tả ái nè. Chắc hoang ta tạo sổ tấn nạ kênh chê tốc hạ chia nê sệ. Chia nê sệ. Tân con bà ấy mình đã score tốc bằng tình bằng tụi xa. Mình đã score tốc bằng tình bằng tụi xa. Thế bàn lục. Phần dấu là thật phang ta tạo sở tên nạ kênh chế áp bảo mặt tạc cảm bệ. Cả lạ phí kèng tốc khá sát này chiên đề xe át thảo vi ở kênh chế tốc khê nạ. Nia nụp hô xe át thảo. Còn hôm nay ní lục còn là trong phần dấu thà. Sở tên năng ấy mình đang chùm này tốt này tốc nà nà tỉ. Áp bảo mặt tạc cảm bệ xong bây miên bảo man tích. Sẽ cái đây tốc xong bây tạm miên bảo man tích. Tích tui nâng cư ở đài score lê. Hơi chỉ vượt đài sau nó sẽ cái đây tốc nâng cọt nà lê. Sẽ cái đây tốc ở nà thì mua đài sở tên nâng flop sau nâng cọt miên này. Nia nụp hô sẽ tốc hề nà nè. Cảnh chế tốc hề nà nia nụp hô sẽ nè. Nia nụp hô sẽ nâng cư mình flop mình sau. Mình sau đài tốc ở nà thì mua đi. Nó. Bạn ấy sau bảo cái nâu bảo ra là hồn. Nó. Karana thế xà mị vệ chân năng. Karana thế xà mị vệ chân năng. Nhưng chẳng biệt thả tục khá xạ này cứ chỉ chặt thầy vô phót tay cho nóng át tạ tỷ giả. Để nát tục khá xạ này. Mình đăng. Mình ơ nịa cái này nhé. Nạ thương tạ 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 nạ kênh chạy tục khá xạ chia nế sẽ nà bố. Tục khá xạ này cứ chỉ. Chỉ cái chặt thầy vô phót tay cho nóng át tạ thế. Tạ tỷ giả nó. Đăng hỏi đòi tốc ở nà nỉ mùi nó. Rồi mấy mình đăng đòi tốc ở nà nỉ mùi. Án nụ phẹo và nà thê chạc chia nà nìa. Kê để ra thay chia nà nìa ní. Cứ cho nó nồng ngạt thay sòi. Chia nà nìa sòi. Sòi. Chẳng mà dương ọt bàn mơ lại nâng dương prai thật đấng. Skó lắm nữa nè. Chúng chia nia sẽ ní lục ao dân cho con anh ta sòi về ta sập tình con. Con ấy mình đã sòi nấu tục ở nà này mùi lao gì. Nó. Mình sòi nấu
mình soi để tục ở nà này mùi nè cái lục của ta mình xả ra nạt xả ra nạt thế ấy mình thấy mình xả ra nạt thế bởi lấy xả ra nạt thế mấy anu phạ và nạt thay bỏ anu phạ và nạt thay nung cài bởi lấy bỏ mình xả ra nạt thế đấy nè ô mà mơm lo ngay trâu hay anu anu phạ và nạt thế nâu lơ trâu hay trâu mơm lo ngay tọa tỷ bảy anh thà viết kênh chế tục kháng nét xạ ra xe tế ạ tháo chẳng chia nê xe nông tỷ ní lô thái cho nông nông ạ thà xoay nó hay dừng mơ mình tỏ tiết tròn cái lệnh ạ thà viết kênh chế tục kháng nét xạ ra tế ní bài thà mân rứa còn nây mà dàng tiết thá mân nó cả lực hái nấu tục ở nà ní ní mùi chẳng á lệnh ạ thà viết kênh chế tục kháng xạ ra say ni prata lực đọc về nasa ra say prata mình bật lực rồi còn mình đã khởi các bạn sa ra say vậy nữa tục kháng nè sa ra tệ bản thân nè sa ra tệ nhung cai lại nè phong tôi tọt thứ bảy tục kháng nè sa ra tệ to ra say lục so ra say chính nè sa xong đang đến gia đình nè sa ra tệ nè xả ra tay tay ạt thảo to ra sợ ấy tên này to ra sợ ấy mới chết lắm tay tay viết mến xả ra tay tay này nè xả ra tay tay ạt thảo miền tràn này từ bây giờ thích lắm ấy mới tiết lộ xong đánh thà xa mấy tộc khá xạ chặt tọt thay vì phò đằng ấy cho nó không ăn tu tì già cho nó không ăn tu tì già cái này nè opayo cắt thế sao bị bệnh nặng nè trong khởi nhận tọt bị ạt thao nè nè sa ra tay thì ạt thao nè nè opayo cắt thế không ăn tu tì già nè chẳng dừng mơ tục khả sạn nè chia chặt thay vì phò cho không ăn cho nó không ăn ấy cái tạ thị già hay mùi tiết hạ thay vì phót cho nóng át tụ thị già với vì phót trong một ca na bỏ cho nóng át tụ thị già dương prai tầm mấy prai tha sụt tên con rì con rì con này kế mân mân đai nức là lực nấu sẽ đầy tốc ở nà này mùi đề nữa đoàn ấy nhớ ca na bỏ dương này chia nè sẽ nè mình chia nia sẽ đây án nè nè xả ra tệ nè nè xả ra nạt thế cho nó không ăn thả chia nè nia nó cho nó ăn xả ra nạt thế nó là chia nia sẽ chẳng là anh phải vô nè phang ta tạ sợ tên nè kênh chế tộc hại chia nia sẽ nếm minh tin này nó nhung chẳng chùm đoàn đạo sắp hồ tờ xe phóng chừng prai này thì mỗi thà ta sợ tên con nè mình đai xoay mà mình đai xoay rồi có dừng dây thà mình đã soi đói sẽ cái đầy tốc ở nhà mùi đề chia nẹ nẹ nắng cho nó không át thá soi cứ tại dài phuận tục khá xã nè soi đói sẽ đầy tốc ở nhà này mùi đề đào về mùi tiết chia nia sẽ đằng ấy chia nẹ nia đằng ấy cứ cho nó không át thá nâng rực rồi có nè nâng rực hay này tục khá xa ní chia chặt thay vì phát mến tay cho nóng không át tu tì gia vì phát sự tên con mình thua với con mình đai lấy cái mình đai nức là lực nâu tốc ở nà này mùi đề toàn đấy nhớ mình sao đau sẽ đầy tốc ở nà này mùi mình nức là lực nè mình nức là lực nâu sẽ đầy tốc nà này mùi nà ngày rồi mày mình được lực tốc ở nà này mùi nâng cứ tốc khá xa nâng cho nóng át tu tì giáo với phọt vô lấy tốc nóng át tu tì giáo với phọt hay đại ca nà sao chia nè sẽ nâng chia nè thiệt nâng chia nè nê nâng cho nóng át thà sao nó ở rõm có tốc khá xa chặt thay nâng tôi chỉ tạ tì giáo với phọt vì ná cho nóng át nâng vì phọt nâu đã đài bần tay vì phá đồ án toàn án phá đồ án ăn này
hay ban vi cà pạ phê dê pê bồ rù mẹ bà tê xa ô tạ bà tê nè xa mà nạ vi phọt tê lô bọt tạ thạp bù rì kà lục nâu vi phọt đòi bọt khẳng chống nây bọt khẳng múc xùm bây đòi vi cạp nè sắc sáng khó bây trìm xùm bây khăn vi cạp từng tí có bây khơi nhìn kà lục vi phọt đè xa mà nê bọt khẳng đáp nâng bọt khẳng chống chành bây tao để pol hai từng on núng nè sắp xếp vào bảy triệu tám công ty với chỉ cò cho nên tại toàn đường với chỉ cò copy đi rom xem xét cái đó bây giờ cả thà này ấy giờ từ tròn tròn ấy những sau đi rom tuổi vậy nè chương chấm nam ấy đây cái này nó chương chấm lòng tục cái này nè quan ta tạ số tên nè cảnh chế tục khai sạ chiên nia sẽ ní bảo bảo lóng cho ai xua cái xua chặt thấy cho con ông ăn tụ tỷ giá chặt thấy cho ăn tạ tỷ giá nắng thì mình chơi tại cho bàn đấy nè to ta sai thiệt nhỉ kỳ giá để nó cho mình tiền này nữa tại cả na chiên này sẽ nắng cho nó con ông ăn tha soi nó à rắm chân tộc khá sạn nắng cứ tạ tỷ giá phù này nữa hay bản thân chiên này sẽ nắng cho con ông ăn tha lực đắng tộc khá sạn nắng cứ cho con ông ăn tụ tỷ giá với phần mà không ai dám gọi mua tha với chân nặng với bà lá sạc nè với chân nặng với bà lá sạc report với bà lá sạc report với bà lá sạc thì tôi tới nặng sạc sát thọt tật đăng thầy chặt thầy cam chặt thầy cam chặt thầy phót cho con ăn tụ tỷ dài phút còn đang mến ban là mà mến ban là tụ tỷ dài thầy mùi nè tạ tỷ dài của bạn đây nè tang sắp bang sắp tia sắp tanu sari nanya tap bang. Marne na pe mi yang tay akala maka. We near pavisa mẹ tu bay yên ai slap nung gom yên nam gom yên tinh lining mân bât nà dai. Na? Na? Put tông yên nam đa sở lang con nâng yêu. Kenan. Tu bay yên con slap nung gom gom mai kopong mật anh mân chung a vinh dai. Sai chê pe tu vet. Am hay sợ chuva mini sợ mẹ nam của bay yên. Nè, tụm rom tận đầu luôn á, tụm rom tận đầu luôn. Mà làm anh chàng ơi, làm vắng tụm rom đầu luôn tiền á. Bài mình cắt. Bài mình cắt. Nè ca dương cầm bông nào miền chi vật á nè, am hay số chi vật miền này số. Nè ca dương cầm bông miền chi vật á. Mình ấy kể, mẹ nam phụ bây giờ, đi dịch đây làm nó. Nói miên chí vật này anh nâng có bây sạp sáu tên là tên mà rên nên là tên mà dạ ca mà ca xong bây dịch đây sạp nâng có miệt đa vị đa nâng mình bật thân áo miệt đo nhẹ đa này nữa về thà cô nâng nâu rùa sốc sốc sạp sạp tứ nè ọt mình cận chân đây mình thảo cô nâng sạp tì anh ấy chỉ ca nè anh ta nào rồi chỉ già vì nia phục vi xa mẹ dân thường này mình trâu cá cứ mình bật thân áo mua nâng mình mình prom vì ở nhà ai slap tam thì đây pin chất ở bọc luôn anh này chả cá nè ăn tần áo rồi chị già tam thì đây pin chất ở bọc luôn tại gia video kèm với ba của nơi xa mẹ ăn thảo căn và nạ mẹ giang tần tế ế vang sàn tế căn và nạ căn niềm mẹ tăng cả là năng dễ nét mẹ giang tăng chi vì ta anh nội chia niệm mẹ xa mẹ hay bà con ấy nông miên là dụ dàng nắng hai đôi mặt đất là miệt đa về đa nó an nhà đại cô nó tụ bù bà nó thạo việc công và nam bây giang toàn tệ kê nè cả đời này nó bây giang chỉ còn tăng anh nói chuyện niệm mi sa mẹ em vào mặt thao ăn thao ta thập bù em vẽ mê thạ ăn thao ca chia được nó có hai đầu vây nó nâng chỉ hai đầu dương từng an nhà ở nhà ai nông miền chỉ vượt nâng chỉnh bù nâng sẽ đây nâng phân năng ai nhé hay chạm sải trong những to từ địch niệm mà phai phẩm pi to tiền vô nó chạm chạm cọt nó này cái nào nhà đại khâm tri cả đôi nhà thưa thằng phật hay không tri phun tri thoa cái sáng xin chạm cho tri phun tri thoa cái sáng xin chạm ông nữ từ một đại khâm tri cả đôi nhà theo vô thọ một tiền này tiền này họ tổ chức tự ta họ tự như thế nào.